Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ August ha pa 5 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 10. Jawˇmawˇ tawˇ oˇ hk'e piˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ Daˍyeˍlaˆ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ awˬ na teˇ bawehˇ hk'awꞈ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpaw taˍ ve yehˬ miˇ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi le le te jaw ve hk'e, yawˇ oˇ kaˬ lo k'ai leh, teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ miˇ ehˉ hpawˇ, yehˬ teˇ yehˬ ve awˬ hkiˉ awˬ ngaiˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ lo nyi sha ve daꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ miˇ lonˉ yehˬ miˇ ehˉ keu maˇ leh keu puiˉ ve htaꞈ pa taw nyi sha ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yehˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yehˬ miˇ ehˉ hk'a dehꞈ cawˬ leh ve chaw teˇ yehˬ lehˬ, awˬ g'euˆ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh mvuhˇ haw tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve pa taw, shaˉ g'awˬ sha leh chehˇ sha leh k'awˇ lawehꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve yehˬ chaw yehˬ miˇ ehˉ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ chi hk'e hpaw-a ve, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ ngaˬ hui suhˆ baˆ yehˬ k'o suhˆ baˆ tiˉ g'awˬ hpu dawˇ hoˆ ve yehˬ miˇ ehˉ maˇ te. Chi pa taw naˆ tawˇ naˆ hoꞈ k'ai ve, haw chiˇ haw moˍ k'ai ve leuˉ leh ngaˬ hui paw law teˇ hpaˍ te chehˇ ve yehˬ k'oˆ ve chaw, beh ce-a ve pa taw leh yehˬ miˇ ehˉ k'oˆ ve maˇ cawˬ, yehˬ miˇ hpeꞈ lo tiˉ cawˬ ve, awˬ htaiˉ lonˉ cawˬ ve. Chi pa taw naˆ hoꞈ lehˬ cawˬ ve yehˬ miˇ ehˉ maˇ cawˬ, yehˬ miˇ ehˉ maˇ cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ lehˬ naˆ hoꞈ leh awˬ peꞈ g'aꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve yoˬ. Yehˬ miˇ ehˉ hpaw ve kaꞈ hpaw puiˉ htaˇ awˬ ti cawˇ htaˇ k'awꞈ nyi sha ve, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ lo yehˬ miˇ ehˉ hpaw-a k'o awˬ g'euˆ loꞈ la daꞈ ve, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ yehˬ miˇ ehˉ hpaw-a ve yoˬ law k'o kaꞈ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve awˬ g'euˆ hk'a dehꞈ loꞈ la g'a ve awˬ lawn k'o, yehˬ miˇ ehˉ k'oˆ ve chaw, awˬ baˬ-oˬ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ co ha hpawˇ lo ve yehˬ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ teh taˍ tuˬ loˍ leh hpaw tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yehˬ miˇ ehˉ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka nehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo, Noˉaꞈ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yehˬ miˇ ehˉ teˇ maˬ cawˬ law le. Iˉ kaˆ yaꞈ-e peuˬ leh hk'aˬ hk'e ceh k'ai-oˬ ve a shiˍ gaˇ leh awˬ hk'aw leh, yehˬ miˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ hpaw leh aˉ naˆ k'aꞈ htaꞈ hpehˇ peu piˇ-a ve k'oˆ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh teˇ pawˆ oˇ ve aˉ puiˉ k'aꞈ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ peu piˇ-a ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ te ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ ve yehˬ miˇ ehˉ k'oˆ ve chi, awˬ baˬ hpawˇ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ te chehˇ-oˬ ve le k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi mawˬ g'a tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka nehˉ 15 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo ca jaˆ nyi ve, meh maˍ raˇ Raˍhkaˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Yeˍriˆhkoˇ venˇ jawˇmawˇ leh maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi chaw jaˆ laˬ ve tehꞈ shiˍ leh ca nyi la htaˇ, Raˍhkaˆ chi g'awˆ faˉ leh, yawˇ ve yehˬ miˇ ehˉ hpaw-a leh oˇ kaˬ lo aˉ hkeh hpehˇ ce piˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo tawˆ-e tcuh ve yoˬ. Aˉ hkeh caˆ nyiˉ-ehˍ ve oˇ ve chi hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui laˬ htaˇ gaˬ-o, nawˬ ve yehˬ hk'a dehꞈ hpehˇ te-a laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve yehˬ miˇ ehˉ k'oˆ ve, aˉ hkeh caˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍriˆhkoˇ venˇ Raˍhkaˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo hpaw-a ve yehˬ miˇ ehˉ chi, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpaw taˍ ve yehˬ miˇ ehˉ hpehꞈ ve law. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e k'o yehˬ miˇ ehˉ kaꞈ chaw hk'aw loꞈ la la k'o, awˬ sho tiˉ k'awꞈ te hkanˍ ve le. Chi pa taw awˬ hk'aw chehˇ paˍ awˬ baˬ tawˆ-e maˇ gaˬ, awˬ baˬ chehˇ paˍ awˬ hk'aw loꞈ-e maˇ gaˬ. Chi pa taw cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yehˬ miˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ sho teˇ hpaˍ te keu-o k'oˆ kaꞈ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve teˇ hpeꞈ k'oˆ ve g'a cawˬ ve. Oˇ ve teˇ hpeꞈ chaw sho maˇ keu, yehˬ miˇ tiˉ oˇ te hoˆ-a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpawꞈ leh a yeˇ uiˍ jaˇ leh tawˆ-e ve, yehˬ miˇ hpeꞈ lonˉ tawˆ-e maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o lo awˬ baˬ tawˆ-e g'a tuˬ awˬ pon, teˇ hpeꞈ chaw g'a teh ve k'oˆ ve chi, cuˇ yiˍ cawˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ k'o oˇ hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Raˍhkaˆ ve yehˬ hk'aw ve yehˬ miˇ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, loꞈ la kuiˬ awˬ hpeꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ piˇ tuˬ ve hpaw taˍ ve yehˬ miˇ ehˉ hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 31 te 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ ma Yeˍsaˍbeˍlaˆ yehˬ miˇ ehˉ htaꞈ k'ehˉ nyi ve, yehˬ miˇ ehˉ hk'oˆ lo chehˇ leh awˬ hkiˇ shawˍ chehˇ leh chehˇ-a ve k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ caꞈ ce piˇ-a k'oˆ leh, Yeˍsaˍbeˍlaˆ htaꞈ yehˬ miˇ ehˉ te leh caꞈ ce piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsaˍbeˍlaˆ chi yehˬ miˇ ehˉ hk'aw lo ce la leh g'oꞈ pa teˇ hpaˍ dawˆ leh, awˬ shaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le cehꞈ peu-eˬ ve, awˬ g'awˇ ko teˇ hpaˍ hteh peu-eˬ ve, ca g'awˆ tuˬ piˇ-a k'oˆ leh ca g'awˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shaˍ hpuiˇ caˇ k'ai peuˬ law k'oˆ ve awˬ g'awˇ ku ceh g'aw g'awˆ tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ biˇ la ve tehꞈ oˇ kaˬ lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, Yeˍzaˍbeˍlaˆ chehˇ ve jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ miˇ ehˉ chi awˬ hk'aw leh Yeˍzaˍbeˍlaˆ ce suh taˍ ve, yehˬ miˇ ehˉ teˇ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 18 chi htaˇ g'aw taˍ ve k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpaw a ve yehˬ miˇ ehˉ ceˇ chi ve, yehˬ miˇ hpaw a leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh bon lawˬ ve k'oˆ ve, Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ hk'e k'oˆ taˍ ve law, Nawˬ ve bon yehˬ hpawˇ lo hpfuhˆ leh bon lawˬ ve hkawˇ teˇ hpaˍ nawˬ na yuˬ piˇ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ na tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ gaˬ gaˬ yawˇ ve yehˬ miˇ ehˉ teˇ hpeꞈ k'oˆ ve chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpawˇ a leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ kaꞈ oˇ bon yehˬ cawˬ kuiˬ hpawˇ lo hpfuhˆ a leh, oˇ kaˬ lo hpfuhˆ a leh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ liꞈ hkawˇ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, yehˬ miˇ ehˉ te k'ehˉ nyi piˇ a htaˇ, yawˇ ve chaw haˉ paˍ chi mvuhˇ hawˉ chehˇ ve ceˇ, awˬ hawˉ te leh yawˇ yehˬ miˇ ehˉ hk'aw chehˇ ve k'awꞈ k'ehˉ nyi nyi taˆ laˇ ve k'oˆ ve, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hk'awˇ nyi jaˆ nyi ve yehˬ miˇ ehˉ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve law k'oˆ ve chi Sawˉlaꞈmonˍ liꞈ k'a muiˬ hkawˇ 2:9 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 11 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ htaꞈ le, Pawˇluꞈ htaꞈ ponˬ piˇ ve yehˬ miˇ ehˉ yoˬ. Oˇ ve chaw htaꞈ ma yehˬ miˇ le, Laˇveˇ ve yehˬ miˇ hpeꞈ hpehꞈ ve yehˬ miˇ ehˉ, Laˇveˇ ve yehˬ miˇ awˬ hpeꞈ ehˉ hpehꞈ ve, oˇ kaˬ lo Pawˇluꞈ htaꞈ hpeˇ ce leh ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'o, Pawˇluꞈ bon maˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ miˇ ehˉ hk'oˆ taˆ mui a ve Uˉtuˇhkuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ chaw shehˆ htaiꞈ ve yehˬ ce la leh awˬ hk'aw leh mawˇ e ve le suh ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'awꞈ teꞈ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ yehˬ miˇ ehˉ, yehˬ miˇ ehˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh, awˬ na lo k'oˆ taˍ ve yehˬ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hpawˇ hpaw a ve le, hk'aˬ hpawˇ hpfuhˆ a ve le, hpaw a ve laˇ, hoˆ a ve laˇ k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui co a hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ a ve yehˬ miˇ ehˉ htaꞈ hpaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Daˍyeˍlaˆ kaꞈ te taˍ ve yoˬ. Noˉaꞈ kaꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve laꞈ meuˇ, G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a shiˍ tuˬ yehˬ miˇ ehˉ htaꞈ k'ehˉ nyi leh, Noˉaꞈ chaw aˉ naˆ k'aꞈ leh, aˉ pui k'aꞈ htaꞈ hpehˇ peuˬ ve awˬ hk'aw lo te nyi ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le, jawˇmawˇ Daˍyeˍlaˆ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yehˬ miˇ ehˉ oˇ ve htaꞈ hpaw leh G'uiˬsha ca ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ a ve yehˬ miˇ ehˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hpaw a leh, G'uiˬsha hpawˇ lo chiˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi ve yehˬ miˇ ehˉ teˇ hpeꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˇ cawˬ ve ceh ceh, yehˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ maˇ loꞈ la leh naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Awˬ shaˉ kaꞈ maˇ daꞈ leh le, nuˇ hk'ehꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ pon G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ a ve yehˬ miˇ ehˉ teˇ maˬ ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo g'a hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yehˬ miˇ hpeꞈ k'o, hoˆ a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ ce suh ve kaꞈ yehˬ miˇ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Uˉtuˇhkuˆ ce la ve kaꞈ yehˬ miˇ ehˉ hk'oˆ taˆ mui a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, awˬ co ha hpawˇ zuhꞈ muiˉ k'ai leh, ngaˬ hui htaꞈ ce tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve yehˬ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o, cawˬ kaꞈ maˇ hpaw tuˬ loˍ ve mehˍ. Oˇ ve awˬ htoꞈ ma ve k'oˆ gaˇ le. Yeˍzaˍbeˍlaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha hehꞈ hkehˉ ve, G'uiˬsha tawˍ daꞈ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o k'o, Uˉtuˇhkuˆ k'oˆ k'o, shu bon maˍ chehˇ ve, bon hkawˇ na ve mehˆ bon maˍ ve, Pawˇluꞈ bon maˍ ve zuhˬ jaˇ. Pa taw zuhꞈ muiˉ joe ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi g'aꞈ bon maˍ zuhˬ a laˇ k'o, chaw teˇ hpaˍ zuhꞈ hk'awꞈ hpfuhˆ bvuhˇ ehˍ zuhꞈ hk'awꞈ suhˆ ehˍ k'ai ve hk'e le naˉ. A yiˇ maˇ te ve co ha hpawˇ ve yehˬ miˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ, a yiˇ maˇ taˍ ve G'uiˬsha maˇ yawˇ maˇ yan te ve G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ a yiˇ maˇ taˍ ve yehˬ miˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ k'o, taˇ hpawˇ baˬ. Hoˆ aꞈ nawˬ hpawˇ a ve k'oˆ lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o ce tuˬ ve nawˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ htaꞈ ce k'ai piˇ lawˬ ve yehˬ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o hoˆ taˍ sheˍ k'oˆ ve chi ve, chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ maˇ k'oˆ, ponˬ piˇ g'a ve, htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve yehˬ miˇ ehˉ htaꞈ k'o hpaw taˍ k'oˆ ve, meh maˍ laˇ Raˍhkaˆ ve yehˬ hk'aw lo hpaw a ve yehˬ miˇ chi chaw jaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e le. Laˇveˇ ve yehˬ miˇ hpeꞈ ehˉ chi ve, yehˬ miˇ ehˉ chi ve kaꞈ, Pawˇluꞈ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw shu htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve awˬ pon tawˆ hpeꞈ, loꞈ la hpeꞈ maˇ heˆ kaꞈ tawˆ g'a tuˬ ponˬ piˇ g'a ve awˬ hpeꞈ teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le. Shu ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve maˍ piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ piˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon, shu awˬ pon nawˬ g'a hpaw piˇ tuˬ ve yehˬ miˉ ehˉ teˇ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ teˇ hpaˍ ve yehˬ miˉ ehˉ hk'aˬ hpawˇ lo hpaw a ve le. Yehˬ miˉ ehˉ maˇ cawˬ cawehˬ te naˆ tawˇ naˆ hoꞈ te chehˇ ve laˇ. Oˇ hk'e k'o, haˉ k'awꞈ dawˆ paˇ leh yehˬ miˉ ehˉ k'awꞈ te keu-a. Yehˬ miˉ kaꞈ uiˍ chaweh k'ai chaweh te-a. Awˬ g'euˆ ba-e loꞈ la piˇ, awˬ hk'aw kaꞈ awˬ shaˉ awˬ peꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ daꞈ piˇ. Yehˬ miˉ ehˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, mvuhˇ haw tawˇ tawˆ loꞈ kaꞈ maˇ cawˬ. Yehˬ miˉ ehˉ maˇ cawˬ k'o, leh awˬ baˬ ve awˬ g'euˆ kaꞈ maˇ loꞈ la k'o, nawˬ yehˬ chi naˆ hoꞈ naˆ cuˉ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve pa taw, hpaw cawˇ ve yehˬ miˉ ehˉ htaꞈ k'o hk'a dehꞈ hpaw baˬ taˍ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo hpfuhˆ nyi tuˬ loˍ ve hk'e, hoˉ aˬ cawˇ ve nawˬ awˬ pon hkiˉ tuˬ cawˬ ve yehˬ miˉ ehˉ k'o maˇ hpaw leh, hoˉ aˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu htaꞈ ponˬ piˇ g'a ve yehˬ miˉ hpeꞈ yehˬ miˉ ehˉ kaꞈ nawˬ ve yehˬ hk'aw lo te teh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ, ngaˬ k'oˆ ve naˉ, yehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ te ve chaw, yehˬ miˉ hpeꞈ lonˉ kaꞈ shaw keu, awˬ baˬ kaꞈ sho hkaˍ laꞈ k'awꞈ keu, yehˬ miˉ ehˉ kaꞈ k'awꞈ te, yehˬ miˉ ehˉ awˬ jaˇ kaꞈ sho hkaˍ laꞈ k'awꞈ keu. Chi pa taw, teˇ ceuˬ ceuˬ ca hpehꞈ la k'o, tawˆ e kuiˬ g'aꞈ maˇ cawˬ ve a shu yawˇ awˬ to haw tiꞈ a ve hk'e le, maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ponˬ piˇ g'a ve, ponˬ piˇ hpehꞈ ve, hpaw taˍ ve tawˆ hpeꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ g'a ve yehˬ miˉ ehˉ kaꞈ te keu leh hpaw taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yehˬ miˉ ehˉ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, co awˬ hpawˇ lo hoˆ cawˇ ve, hpaw cawˇ ve, teh cawˇ ve yehˬ miˉ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ teˇ yehˬ le le yehˬ miˉ ehˉ cawˬ ve, yehˬ miˉ lonˉ cawˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo kaꞈ yehˬ miˉ lonˉ kaꞈ yehˬ miˉ ehˉ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ leh, awˬ g'euˆ kaꞈ ba leh awˬ shaˉ kaꞈ daꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve co ha teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yehˬ miˉ ehˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ ehˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Na g'a hpehꞈ tuˬ Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh, na g'a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ kaꞈ Awˬ ha hpu ceh tiˉ kanˉ te laˇ sheˍ. G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ hk'aw ve naˬ ve, awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le teˇ yehˬ le le htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ na-e la tcuh laˇ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. A poˍ a pi mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˇ la ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ piˇ laˇ. Yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ shu mawˇ ca hk'awˇ caˇ ca hiˉ caˇ ca lo caˇ ve maˇ te leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ peunˇ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ la tcuh piˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˇ tuˬ awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, teˇ ceuˬ le le hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ te puiˉ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh chehˇ leh gaˬ laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ maˇ te. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, g'a caˉ daꞈ g'a k'aw daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o jaw k'ai leh nawˬ a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ shiˍ chehˇ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chehˇ a ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi laˇ sheˍ. Nawˬ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ teˇ hpaˍ maˇ nyi sha maˇ daꞈ-oˬ. Chaw yaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ. Heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ sheˍ laiˉ ve te biˇ chehˇ leh, haiˬ ve meuꞈ ve luˬ ve sheˍ ve, naˬ beuˬ naˬ haiˬ ceh te biˇ-oˬ. Shiˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ dawˇ law ve miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ la tuˬ, uˉ peunˍ chehˇ leh nyi haꞈ sha tuˬ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ shiˍ-oˬ.